4 lata temu naród syryjski powstał przeciwko tyranii, złu, niewoli, przeciwko własnemu lękowi i milczeniu, aby mógł odzyskać wolność, honor, sprawiedliwość i prawo do godnego życia. Powstał przeciwko rządom zachodnim, które dawały tyranowi przyzwolenie na sprawowanie terroru i zbrodni w imię własnych interesów. Rządy zachodnie w ogromnej mierze uległy syryjskiej propagandzie reżimu, czyniąc Syryjczyków, którzy powstali przeciwko tyranii, winnych tego wszystkiego, co się stało, twierdząc, że konflikt w Syrii jest zbyt złożony, by ktokolwiek był w stanie działać na rzecz jego rozwiązania, a tym bardziej go zrozumieć. Żyjemy w czasach, gdy Zachód usprawiedliwia najbrutalniejsze, a najbardziej bezprawne działanie reżimu przeciwko narodowi syryjskiemu, głosząc, że reżim prowadzi wojnę przeciwko terrorystom i ekstremistom, zapominając Zachód, jak wielkie zbrodnie reżim popełniał się na Syryjczykach oraz jaka jest natura obecnego cierpienia i ucisku, którego są poddani, a także, że reżim był i jest i będzie źródłem zła. Nieuznanie prawa Syryjczyków, wolność i sprawiedliwość, ich honor i budowanie państwa prawa oraz wstrzymanie działań wojennych i doprowadzenie do upadku reżimu przez rządy zachodnie to oznacza totalny chaos. Nieuznanie praw Syryjczyków, wolność i sprawiedliwość, ich honor i budowanie państwa prawa oraz wstrzymanie działań wojennych i doprowadzenie do upadku reżimu przez rządy zachodnie to oznacza totalny hałas, destabilizacja, anarchia, a wreszcie wojna w całym regionie.